paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Oh, so mga kwantabi dyan, so mga nag-aasa tabi nin financial assistance sa DSWD, tabi, suspendido mo na ang pag-submit sa through email kan sa indong mga aplikasyon, susugpo mga tugang sa naging pahayag kan DSWD. Uminabot po sa 125,195 ang request na naresibi kan DSWD Region 5, Salbatana. Paano na ini? Pero siguro ini kan sa mga nagpila pa dyan sa mga kwan, dyan tabi sa mga areas na designado bilang mga gari opisina kan DSWD. 125,000 kan Sabado lang ini Kan Sabado lang ini, tabi, mga tugang susog sa email na naresibi ninda. Kaya sabi kan DSWD Regional Office, pansamantala naming isasara ang tanggapan ng mga aplikasyon para sa assistance to individual in crisis situations, educational assistance sa pamamagitan ng email upang mabigyan ng oras ang aming opisina na ma-review ang mga request. So email tabi ang isasara mo na. Dahil na muna ka mag-send ka email duman. Sa kasalukuyan daw, mayroong 125,195 requests na natanggap ang DSWD Field Office. Magsasagawa ang ahensya ng clean listing upang masiguro na walang duplikasyon ang mga request. Hahanapon sa 125,195 para masiguro po na dahil kiduplikasyon. Tama man. Samantala, para da sa mga nakapagsumiti na kan sa indong aplikasyon, maghalat lang databi kamo kan abiso hali sa sinabi ng ahensya. So sabiyon, ito tabi na nakapagsubmit mga tugang kan Sabado kan sa indong mga request, para po sa educational assistance, maghalat databi kamo ki abiso. Pero ito, dakol ito tabi, buong Bicol region man ito. Pero ngunyan, mga tugang suna sa email sana, 125,195 na request. Di ko alam kung kasabay na digdi sa iba pang mga nagpirila, mga tugang. Kaya, so email tabi, pansamantalang isasara, ay sinara. Sagan sa roh kasuhapon pa ini, 9 hours ago, pansamantala mga tugang na isinara, tabi mga tugang kang DSWD, mga tugang ang ang email para po tawan kidoon mga tugang ang pag-review kan mga pinadala po nindo na mga persona, sa requestan sinabi ng financial assistance. Matatandaan na susog sa naging pahayag po ni Secretary Tulfo, mga tugang, ang elementary na kwalifikado, maresibi ki 1,000. So, high school, 2,000. Senior high school, 3,000. So, college po, 4,000. Pag nagkataon, pag dahil na-resolveran, baka po si Secretary Erwin Tulfo ang matulfo. Pag nagkataon, baka si Secretary Erwin Tulfo ang ipatulfo. Kaya daw ako, o ngunyan, may strategy, kasapon baga kauron ta si Director OIC, Regional Director Arwin Raso, na magibusin da mga strategies. Halimbawa nga salbay, ika-cluster sa mga munisipyo
para dumantabi ka mo magkuhan, dumantabi ka mo magsubmit sa bata ng dila ini. Kansarong aldaw pa niya. Magsubmit kansa ino pong mga application forms. Saka at ini pag imagine may nagkuhan nga ni, nagkaigwa ng mga stampede, di ba? Umaling nga talaga kinadiskwado. Nagkuhan, kadakul talaga, mga tugang sa mga persona na, nagluluksuan sa Kudal, di ba? Sa regional, sa Manila. At ang pag nagkataon, si Secretary Tulfo, Erwin Tulfo, ang ipapatulfo kan iba. Pangyari sa mga baka, magayon, di ba? Anyway, mga tugang si Father Lindon Balubar, magkauron tangon yan, mga tugang maabot po digdi sa tuyang diocese. So, relic ni Saint Titus, Bradsma. Ipa-explicar ta daw kay Father Lindon, hisay ini si Saint Titus, kundi ako nasasala, ini po ang saro sa mga nanginot sa pagpundar kan Carmelites sister. Kaya diyan baga sa kuan sa Ligaw, igo diyan ki konsinda, kisimbahan sa may Kawa-Kawa Hill, kung sa nung matatandaan mga tugang sa mga madrikan pigigibo yan, nagkaigwa kita kamo nagdadangog, saro kamo sa mga nagtabang, sa pagpundarkan simbahan dyan sa lugar. Kaya, nasa linya po si Father Lindon para po sa, sa, tamaabot ini sa 26, 27, and 28, digdi po sa Satuya na diocese, kaya masabutan tatasabi ini da ang santo kan mga journalist, defender of truth, si Saint Titus. Kaya sabi nga ni Dr. Merlin Lanuso, imbitado ngayon sa mga journalism students, sa mga broadcasting, communication students, sa iba pa, practitioners, na mag-attender po sa mga aktibidades kan pag-abot kang relic. Yan po si Father Lindon, mga tugang para sa kompletong detalye kayo ni Father Lindon, maray na aga po. Hello, Padre. Sandali, wala ba? Try mo daw tabi. Hello, Padre. Baka dyan, sandali lang Baka dyan sa kwan. Madali lang po didi ko si iyo, ay kaya mampalan. Madali lang nasa linya po si Father Lindon. Padre, maray na aga po. Good morning po sa Induga Boss. Diyan sa estasyon, siring man sa mga parahinan nyo. Yes, Padre, si Henry po ini. Digdi po sa DCGB. Salamaton pong maray sa oras mo May nagaharapot man talaga kaini na pagbisita po kang relic ni Father, ni Saint Titus. In fact, si Governor Rosal, kansarong bangin nakauron ko, saro siya sa naog makang pagbisita kang relic na ini. Pwede po, Padre, ma-brief mo na mga paradangog ta. Sisay po ini si Saint Titus Brandsma. Go ahead po. Okay po. Ini po si Saint Titus, saro po ining Carmelite na padi. Martyred siya during the Nazi persecution duman sa Germany. Pero saro siyang Dutch, taga Netherlands. Kanonay siya bilang santo just very recently. Kan May 15 lang, May 15 this year, bigkanonay siya ni Pope Francis. Opo. Ngunyan, ang sa iya pong relic, yaon digdingon yan sa Pilipinas, naglilibot. Opo. Na this week nga maabot man digdi sa tuyang diocese. Natapo, Padre, tayo na po siya na martir, kampanan kang Nazis. May, sigurado ko, may istorya sa kayan tungkol po dyan. Iyo po, nasugo kaya inikan sa iyang obispo na maglibot duman sa mga Catholic press duman kayo sa Netherlands sa Germany na tawaning instruction na dai mag-publish kan mga propaganda kan mga Nazi. Okay. Ngunya siyempre nadagit sa iya sa mga Nazi, but even before that talagang professor sa Tarong University, nagpaparakontra naman siya sa mga evil ways kayto kan mga Nazi sa Germany atin sa pananakop kan mga Nazi sa Europe. Opo. I see. Kaya pala sa mga nabasa kong article para sa iya, Defender of Truth na tabi ni Father Lindon?
Iyo po, and martyr of press freedom. Kaya pwede po nindo sindang maging patron. Kamu Yeah. sa press. Oo. Actually, yun sabi kan mga nasa communication na mga teachers, sabi niya, professors, na hindi pwedeng pick-upod na patron saint kan mga journalist, muna communication students. Mismo po, mismo. Yung mananggat. Yun talaga. Oo, okay. So, bago pa sa nasa Santo Palancia, kakakanonize pa lang, and Iyo po. nataon po, nagwakita ki mga madri pala na yaon digdi sa Ligao City, Tabi, Padre, ano? Iyo po, ini po kayang mga madre paga dyan sa Ligaw, dyan sa Kawa-Kawa, mga Carmelite man sinda. Opo, oo. Kaya ini si Saint Titus, saro man na Carmelite, kaya sinda man ang gari nagpo-propagate, nagpo-promote kang veneration kay Saint Titus Brandsma. I see. Atin ang Carmelite province kang Pilipinas under the patronage of Saint Titus Brandsma. I see. Oh, pero bako man po siya, Padre, ang founder kay ni na Carmelites o konektado po Bako siya dyan? po, bako. Bako man siya. Oh, Bako Carmelites, kwan lang siya, priest, ano? Iyo po. I see. Opo. Sige po, Padre, ano po ang detalye kang pagbisita ni Saint Titus? Buda, ano po ang mga pwedeng obserbar kan mga kababayan tapo na gustong magdinerar kang sinabi ng relic? Iyo po. Sa August 26 po, mahali ini su relic duman sa Marikina, Aha. mapasiring digdi sa Tuya sa Albay, maabot ini duman sa Carmelite Monastery sa Kawa-Kawa mga alas 2 ning aga. August 26, that is Thursday. Opo. Thursday. Oo. I don't know, Friday. Friday. po, Friday po, Padre. Friday. Oo. Friday, oo. Mm. Then, may mga veneration na gigibuon duman. Then, at around 8 o'clock duman sa Kawa-Kawa, mami sa si Bishop Pong. Mhm. Sa Friday po ang Padre. Friday. Iyo po, iyo Oo. po. Welcome iyan duman sa iya. Mhm. Mhm. Then, ma-overnight duman so relic sa Kawa-Kawa. Opo. Aha. Then, pag August 27 naman, dadarahon siya digdi sa Tuya. Ayun. Sabado. Mhm. Sabado po, Opo. expected na maabot digdi sa katedral alas 11 ning aga. Ta imo-motorcade iyan from Ligao. Mhm. Okay. Okay. Kaya nga ni po ini sa governor, sa mayor talagang nagtatarabang man to mobilize ining motorcade, so order kan motorcade and all the rest na mga pagtabang ninda para sa pagbisitang iyang kan relic. Opo. Anong oras tabi, Padre, ang motorcade haling Ligao to Albay Cathedral? Mami sang una po duman sa Ligao na Sabadong agang alas 8. Aha. Pagkatapos kayan, imo-motorcade na pasiring digdi sa Ayun. Albay Cathedral. Mhm. Mhm. Tapapadumanong ko kaya as News team buda sa mobile para mag-cover tabi kang sa tuyang motorcade from Ligao Iyo to po. Albay Cathedral. Okay, pagabot Iyo po po. sa Albay Cathedral, Padre, ano po ang mga mangyayari po diyan? Sige po, pag abot digdi sa Cathedral, sa Sabado po iyan, alas 11 ning aga, mamisa. Mhm. Then the rest of the day, mga public veneration, igwaman ki mga talks, mga Oo. video viewing, manungod sa buhay ni Saint Titus Brandsma. Aha. Dangan overnight vigil iyan digdi sa cathedral. Opo. Then the following day, which is a Sunday, around 6:30 in the morning, mamisa naman, kari farewell na sa iya, tadadarako naman ini, duman sa Carmelite Monastery sa Naga. I see. Okay. Okay. So hanggang siya overnight pong Sabado na Banggi diyan sa overnight na Sabado diyan po sa Cathedral ta. At pag Domingo Iyo po, Tabi. balik po sa Naga. Iyo po. Opo. Dit lang po, Padre, na po gangari katekismo sa Samoya. Review lang Pag sinabi pong relic, ano pong sasabihin kayan? Ang relic po, pwedeng parte kan lawas kan sarong santo banal na tao, or pwede man na mga gamit na ginamit niya, Okay. or pwede man na mga gamit na naiduta duman sa relic, Aha. o naiduta duman mismo sa banal na tao. Ang madigdi po sa tuya na relic, sutok lang mismo, parte kan shoulder bone ni Ayun. Saint Titus Brandsma. Oh, shoulder bone pala. Kayo po, tayo ni po kaya Saint Titus Brandsma, ginadan ini through lethal injection. Oh my God. Ipigtutubudan dumampig tusok sa may parting sugbong. Oho. Kaya, so, parte kan tuklang ka ito, yung madig sa tuya. I see. Lethal injection pala ng ginibo sa ano? Iyo po, Kan iyo po. magadan siya. Saan po, Padre, nakabugtak ang parte kan sinabi ng relic tabi?
Anong hitsura? Oo. Nakabugdak po yan sa sarong lagana na gari ang porma kung nahihiling po nindo ining kampanaryo kang katedral gari arog ka ang porma na I pati see. yaon Okay. dyan nakalaag si Surelik Oo, gari nga andas ang hitsura. Ano? gari andas or gari tabernakulum Garit niyan, pati. garit tabernakulo. Oo. Opo. Oo, okay. So mga ma-attender po dyan, ano tabi padre ang dapat i-observe? Baka kita baga tod kita na magkapot, tod kita na magpulas dyan, gamit ang mga panyo. Iwaranggad po, Anong dapat i-observe po? Yan. Tingo na po tabi kasi kapot. Yeah. Tingo ng hapros por dahil ta may COVID pa kita. Bawal ang hapros. Oo. Ayo po. Okay. So, ma-observe man kan dapat na protocol and siguro, siyempre, pangaji lang pagyaon yan ang relikan sa tuyang santong bago tabi, padre, ano? Ayo po tabi, ayo po. Opa. Padre, yung man sana po, unless na may pangapudan ka, imbitasyon tabi sa publiko, may kinaraman po sa pagbisita kang relic ni St. Titus. Go ahead po. Iyo po ba ko sa nangani pong imbitasyon, pig-encourage ko mga tao, makadulo kita digdi sa relic na ini. Sa satuya bagang pagtubod, kung nakakadulo kita sa mga banal na bagay, mas napaparaniman kita sa mahal na Diyos. Yes. Oo. Dangan apoy, rapabukayan. So ito bagang pagtubod ta bilang mga Katoliko na ining mga relic na ini, mga banal na bagay halik sa mga banal na tao. Kunyan, pag nakadulo kita, digdi na kulang oportunidad tanganing makapaghagat ning tabang o Yeah. anong manakaipuhan ta sa mahal na Diyos na nagtutubod kitang makusog. Opo. Makapangyarihan ang intercession kay ning mga santong iti. I see. Padre Lindon, salamaton po maray sa oras mo tabi si DCGB. Ingat po kamo pirmi. Iyo po, salamat lang po sa oportunidad na ini. Opo, thank you so much. Yan po mga tugang ang detalye kan sa tuyang pagbisita ni St. Titus. Stiling mo ito, kan panahon pala na ito kan mga Nazis. So, mga Germans, ang mga Nazi, baga panahon yan ni Hitler, di ba? Tama? Ginadagit sa iya so kwanta. Kalaban sa kang mga Nazis, buda ini pala nagadan sa paagiki lethal injection. Kaya naging martyr siya, mga tugang defender of truth. Ano? Uluday man ki official na proclamation sa iya na ngayon maging santo kan mga journalist. Pero sa sayang pinagigibo, mga tugang, pwede po na maging santo. Ha? Kan mga journalist, buda, iba pang mga communication students involved sa komunikasyon, mga tugang si St. Titus. Kaya po sa 26 alas 2 nin maaga, maabot tabi dyan sa Ligao. Irabayin mo tabi ako sa agat, sa Friday tabi Angel, ano? Ta after kan misa ni Bishop Joel Bailon, maduman sumubil na aga kay Jimmy sa Ligao, ano? I-cover tayo ni mga tugang ang relic po ni St. Titus from Carmelites, ano yan po nga ni kan? Monastery ba yan? Garo-aro ka, dyan sa Ligao. Going to Legazpi, i-live ta po ini coverage para po maraman nindo hanggang po dyan mga tugang sa Albay Cathedral, ha? Relic po kan saro, mga tugang sa mga puproklama pa lang, ha? Na santo tabi sa pagi ni Pope Francis Henry sa Vatican. Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Pag nagkataon, makakaduman ako sa Rome. Gusto ko man talaga, yan ang mga lugar na pwedeng, baka sana tumama ako sa luto. Teka man nagtataya, paano? Anyway, kung talagang gusto ka man na Diyos, makakaabot kita naman. Di ba? Yan ang mga lugar na gusto kong dumanan tabi, Ronald, bilang Katoliko ngaya, sa Rome, di ba? Sa Israel, yan. Diyan sa mga lugar na pinaglakaw-lakawan, mga tugang dinakulaan hanggang sa magadan, ang sa tuya tabi na kagurangnan. Israel, yan. Sa mga nasa Biblia na mga lugar. Kundi, ang pamasay dyan, girimahalon gayud, adi? Ha? Girimalon gayud ang pamasay dyan sa pasiring dyan sa lugar na yan. Kundi malay mo, di ba? Malay mo, mga tugang konswertiyon kita na magpasiring dyan. Pero anong pamasay dyan? Hello, good morning po. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Barato man sana. Barato. Ang balikan po, barato man sana. Mga pira daw. Barato man sana. Basta mga 20 ka mo 30. Sutor. Sa naman Brenda, nag-organize ka yan? Oo.
So, Catholic Church, igwasindang travel agency. Yan. Bay, sana ba naman? Tipunan ko talaga yan. Iyo, kayo kani, ako nga, maduman man. Ay, wow. Nakasabay ka na po, ma'am, sa mga tour? Dahil man ta, kay puwang ko kisugkot, nagabing lakaw. Gusto mo, ako na sanang paralalay sa ino. Makalibre. Dahil man ta, mga daraka kan sa diri mong bagahe. Iyo. Tapos, malakaw ka, dahil Yan. matibang tricycle. Ay, ralakawan man talaga da man sa kuwan, sa talaga. Holy Land. So, way Oo. of the cross, lakaw. Oo. Di, basta madam kung gusto mong alalay, ma-volunteer pa ako. Ako wala mong alalis. Iyo po. Iyo mananggad may nag-organize kan mga tour na yan. Oo. Oho. Ay ma'am, putol-putol ka po. Putol-putol. Yeah. Hello. Yeah. Hello. Sa DSWD ba ka, sir? Oo. Ang observation ko, most government programs are so inefficient. Ilingon mo sa 4Ps, nakulong pala na naimang qualified, nasa listahan. Ay, sus ko, madam. Ara mo. Putulong ta ko muna pong madali. Ang pigbabayadan bulan-bulan na daiman dapat nasa listahan. At putulong ta ka pong... Kasi bago, may degree sa kuya, sa DCGB, Opo. naghagad kita bang? Opo. Siya daan, naghapot siya. Nawaran siyang trabaho. Halloween na, 2 years ago. Opo. Janitor siya dati. Doon talaga siyang trabaho. Ngunyan. Opo. Tagang lang siya. Kung natatas siya, dahil nakakasabay duman sa 4Ps. Yes. Pero ngayon, yes. sir, sabi sa kuya, suoto ngayong retired army. May retired ang pool. Basta may mga retirado, may mga sa abroad nga. So, Yes, sir, totoo yan. May ka-opisina ako. Natangit na nagkasabay. Na nasa 4Ps. May Yan. trabaho. Ano Oh. ang sweldo? Nasa 4Ps. Ata na Hindi nga. nagagamit kang barangay information system, chismes. Iyog gayon. Buda, pipa cleansing na baga ni Secretary Tulfo Sulinya lista. Hindi kung ano nangyari talaga pa natatapos ang cleansing kaan. Yun nga, sir, very inefficient. Arog ka iniso nangyaring sa mga ining pag-agad ki ayuda kang mga, may mga Oo. estudyante. Di ba, sir, dapat ang DSWD, gusin that sa representative sa community, di na aram kung how Yan. many students there are, Oo. na posibleng mag-agad ki ayuda. Ipo-project mo iyan, taigwa ka ki barangay population, pero ang nag-eskwela Yan. dyan. Pero Yan. ang nagtitios dyan, Yes. pero ang posibleng maagad ki ayuda dyan. Dapat ma-extrapolate ka, ma-project ka kumpira. Dahil Oo. yan, harap. Hindi ko na paano yan. Sus ko nagsuot. Pero Nagka-problema inefficient na po, baga. sir, kung nag-eskwela ka man, nag-adal ka man, iyan, bago ka mag-launch ki project, magibo ka ki project proposal, mga Oo. so logistics. Oo. So, you expect problems, Oo. plan A, plan B. Yeah. Tingnan mag-ibo. Yun talaga, sir. At the same time, ang mga tao, so dissatisfied, so frustrated. You just are adding to the frustration. Correct. Gusto nila it's a good PR. It's a good PR program. Oh, Pero bata. you want champagne effect, pero ang budget mo beer. Iyo baga. Bata nang may COVID pa nga ni kita issues. So, isus ko, makairakon sa nakapila. Kaya nga ni, sir. Grabe. Sir, you But- go so indignity. Oo, iyo baga. Bata, biglaan baga sa announcement kayo ni. Biglaan man sa distribution. Ay, So nako. indignity. Gari daing study, dahil lamang Yeah. nag-iisip na. So barangay should have been involved. Yeah, correct. Mga BHW, makakatabang yan sa listahan. Hindi nga ni sa barangay, may ang mga BHW. May house to house. Yan, pwede. Correct. Oo. Wala sindang kunin sa naninda ang ano kaya. Kung pagihon sa barangay, BHW, mamomonitor kayo maray. Kada barangay, yung mag-submit kang record na lang. Ma-double check na lang I sila. wonder, because they want the champagne effect. Yeah. Kaya lang, beer palan sulaog, madam. Yan, bit lang sa budget. Salamat po. Salamat. Iwan sana, sir. Thank you. That was a good point. Di ba? Although may mga pagdududa sa barangay, taba ka ngaya kargahan yan. Pero dapat i-double check na lang. Di ba? Dapat i-double check. Di ba? Diyan sa mga barangay, di ba? BHW, o baka ngaya kung ano, sa mga paborito ngaya, kalaban, yun nakalista. Pero, makuan yan, ma-regulate yan. Kung may feedback mechanism,
may double checking mechanism na gibuhon. Di ba? Arog ka, no? Mga atak kasi bago may duminig di sa kuya. Ako nga, sir, nakakalog ako sa purpose. Nata, pero ito nga yung kon ko. Natangete ko ki-retired nga arog ka ni. Nangala siya. Di ba? Nangala siya kung nataarog ka ng sitwasyon niya. O, ilingana. Hello, good morning. Yes. Gusto mo magpa-Israel? Nata. Sumbagod mo sana kuya mo. Iyo, saron sa mga, abang ako nabubuhay, pag gusto ko magdyan, Argene, anong gusto mo? Ako makipangabuda? nata, mga ngapudan kita sa ano, pamasahe. Makaskaso diyan. Sa ano? Makaskaso diyan. Baka Israel ginubatan ang plano mo. Ang Oh. primero, sino umitya? Matawag mo ka ba nga? Si Sai? Si Sai? Sinong umitya? Masabi si Nongs, marabas-rabas kayo, mangagad ka. Ano ka? Si Jonas Carasal. Si Jonas. Si Architect Leo Del Rosario. Pangapat siya na ako. Ika, mangapat ka na mga tao. So, Sa bagay, kung may 5 kang katawang amigo na mayaman, sa tag 50, 250, garo enough na yan. Sobraw na yan. Oh, sa'yo mo siguro mga Amerika ka na bigla. sa'yo mo siguro mga 80, ta medyo darakula ka. Baby, seryoso kita. Una kompis na nabigat parang may madam sa pagod mo kasubago. Eh, magayon sa point ni Madam, kasabago. May meditation mag-aan. Kanapot ko na igwa mag-iraray na Nakakalusot. Yan. May problema sa mechanism. May mechanism sa checking mechanism. May problema. Kaya dapat maayos ko ta. Naku daw, pakapalan system. Saro pa yan. Kaya dapat mawara yan. Mga arog ka yan. Tama ka. Pagkairak to mga talagang warang-wara na yaw. At bago sa karaw, kan ako nagagid na inagyan ko itong hali sa Yasiano sa may SM. Likodan baga kang SM, tapat kan Legazpi High School. Ano ang high school yan? Legazpi, tama? Basta Legazpi High School? Sinundan ko sa pila hanggang digdi Sariles, padigdi na sa may Lanco, sa may gas station, hanggang duman sa may side kang in between kang kan Pacific Mulbuda Gaisano. Salbatana, nang giraba ako, napapalaw ako kan sitwasyon. Ano daw nga ako kung nyaon yan? Ano daw pamati ko? Adi. Sigurado pag wala ka. Ata iyo na nga niyan. Kaya, isus ko, matuan talaga, dapat sana talaga maging maray sa kapwa. Ang problema lang talaga paano BP, sige i-implement pero ang pinapugan so pag ang policy na pagtuyang ganso ma-adapt na. Oo. Grabing luho. Iyo. Grabing luho. O tataraman mo yan. Siyempre, pag na-broadcast nationwide, maski man ako, puwang ko yan, maski pa kaya kang magurang ko, pero kaya tabangan ko sa magurang ko, mapila ko. Imagine, sarong Sabado lang buda, perang sarong simana, 125,000. Kung saan ito, ang ngunyan, madagdag pa yan, perang Domingo, perang Sabado. Ang gari, apat, anom na Sabado? Ang apot kan BPRT ni, ang pitar maganin daw, kabos. Yeah. Kabos na, kumbaga, nagpasa ka requirement, approve ka. O ngunyan, application na magtaramki at apat na Sabado na sa naini. Ito pang kita na siya ka problema Iyo. Siyempre, maski man ako qualified ako. Iyo. Maapit ko talaga, mapila ako dyan. Pero kung tawan mo, di ko yan, ABC o uling sarong simana, CPE, uling simana. Ang problema na dyan, so pag-check, taso un-member kang for peace, dahil pwede, disqualified ka, di ba? So mga may scholarship ng dati, dahil pwede. Anong man na klaseng scholarship, dahil pwede. RKNBP, paano din na if ever man, paano din makalusot ang mga nasa 40s na? Tapos pag umanan online, tarong naman mo sa primero wal daw, nakulong mga nakalusot tumang, pa ko babarawi on? Di yun na nga, sa Manila, baga mismo ito, NCR. Manila pa sana ito, what if sa ibang region? Duman sa Gari Mindanao, nagkaigawang stampede, maritari kinagadaan.
Oh, yung kanya ng mundo duman, Oo. ang RRR din daw, ang implementation sa Iyo. Bako man kay ata pag nagkataon si Secretary Erwin Tulfo, matutulfo. totoo yan, baby. Anong nabulan sa nandyan? Nakot yan. Oh, sige, Migo. Salamat. Salamat, sir. Salbatana, pangyari sa Maabaka. O, sabi ni Ninong Celso, pagtataonin good morning, ang pagtataonin ayuda, hala sa tao, taxes kan tao. Dahil sinda magparapapugi, gamit ang kwarta kan tao. Yubaga. Sabi nga ni Madam, gusto niya magiging champagne effect. Salbatana nga, sulaman pala niya, birsupig. Bako, siyempre sigurado, makakaduman ka sa Rome, God's time mo, never na may dream na ako makaabot duman, other places, but the Lord guide me to go there in other parts of the world. Iyan. Makusog ka baga ngaya kay Lord, sabi ni Ate Marcia. Iyo talaga, saro sa mga ambisyon ko sa buhay, diyan makaabot yan. Lalo na diyan sa Holy Land. Inda. Sana. Hello, good morning. Hello, Migo. Migo, marinaga. Paiba man daw sa Israel. Nagaplano pa sana nga. Israel dyan lang sa 3rd District, pwede na. Pwede na baga, Pwede basta na. mag-iba. Ito baga mga para discuss din do. Pero koroniktado yan, Migo, kung talagang fully implemented na sa national ID system. Ay, madali ito. Adi. Duman, mahiling mo yung gabos kung sa yung mga dapat na tataawang kanta. Oo, Yung kanta wala oo. identified. Buda, kung kita may national ID naman gabos. Iyo baga. Kaya Pwede. lang ang problema nga ni Inda, kung ano na nangyari. Ay, Tapos sa nagkabot. kuya, Ako nga. runot na so po yan, so claim stub. Ako nga, nagabot Niyot. sa ID. Atan, ako nga ni isa sa kuya, baga na claims tabo. To, binugta ko na sa iraram kang lamesa na may salming. Nakabig ka para kakaputan ko. Sigan gigisi pa di. Iyo. Binugta ko na naman sa kaunan mo. Ito may lamis, may salming nga niya. Kung basta di kayo maghiro ka. Tapag nagabot so ID, yan ang kaipuan. Di Iyo man nag-abot talaga. na, 1 year na. Iyo baga. Hindi ko aram kung madagos pa ito. Ano pa, yan ang susi sa gabos. Ay, nako. Yan naman ang gabos sa record ko tayo. Tompo. Oh. Iyo man lang, Migo. Yes, Salamat Migo. kami. Salamat on. O, saka. Di ba? O, yan ko ta. Manangga. Diyan na. Ata, maabot ang panahon, mga tugang. Ata, balikan ko sa sinabi ni Madam. Ito nag-upload sa to. Ang problema sa to, tapang nag-implement kita, pero may hilaw. Iling ang national ID system na salbatan na. Nag-implementar kita kang national ID system, nag-arabutan pa mga tugang sa korte, tayan da tabi, mga tugang invasion kang data privacy. O sabi kan korte, pwede nga yan, constitutional nga yan. O, ano na yan? Ngunyan baga, pag-iriwalan ta na, nagpasuruay na kita, nag-legal battle na, o ano, napapakinabangan tangon yan, tayo. Kaulukon kita. Ay, nagiribo kitang batas. Nagiribo kitang batas takarahaya, mala. Hanggang sa ngunyan, ano na? Maswerte po ako. 2 months lang dyan nasako sa national ID. Pig-deliver sarong, Maray pa ni si amigo, Dr. Santi Aranya. Sa national ID niya, nakaabot na sarong niya. 2 months lang after kan ako amigo. Yan ako nag-apply sa opisina mismo ninda sa, sa Embarcadero. Tanagihan ko, ding tawo, maripang niya ka magturo-try man ako kayo ni. Sinirip, so Irish ko. Dahil bagang matata, mabot ang panahon ding, di ka talaga magkakadulag. Tang Irish mo, recorded dyan. Ang mo dyan sa kuhan, sa camera ang gabos mong fingerprints, naka-record. O ako nga, nagaro, 4 na ulit ito ta. Ngayon sir, buro-buro raton mga sir ang mata mo. Natangan niya ko po. Cute nga kaya sir ang mata mo. Singkiton nga sir. Kaya din nga na hagip nga kimaday kang camera. Buro-buro raton mga sir ang mata mo. Sabi ka itong daraga duman. Nga ako, Mr. Daraga ka pa. Iyo nga sir. Nga ka puti na ang mata ko. Buro-buro rata na. Cute nga sir. Ano ba yan? Ay, aling nga na yan. Sa bagay, nasa Pilipinas kita, baga. Duman sa
sorry pero may ko na example ta. Gabos na record mo, pag clinic duman mga tugang sa US, maluwas yan, daralagan yan yung na records mo. Pati ang hilang mo, pati sa blood type mo, pag clinic ang duman, luwas ang ngaran mo. Di ba? Di ba? Yan ang istorya sa kuya ni sister-in-law, duman sa kanila sa senda. At ako nga ka na ako nakaabot naman, so sa kuya na utong so kwan bagas, dinupo sa na duman sa computer. Ito ko nang afford ka ito. Basta dinupo so sa kuyang visa, so US visa ko. Dinupo duman sa US visa. Sabi ka itong Amerikano, tulong bis ka na pala niya nakabalik digdi. Kanya ko iyo po. Tapos pagtalikod ko, ika ngaya, ma-celebrate nga, ika ngaya, suaki mo ngaya, ma-birthday ngaya. Tapos ngayaon ka pala digdi, o. Nata ngaya ito, gusto mong sabihin nga, warak nga sa Pilipinas. Ngaya ko dahi po. Nata ngaya ko, tapighapot mo ako sir, sabi ko sa iya. Sa Pilipinas baga ngayon aram ngayon ang close family ties. Yung sabi sa kuya kaya na black na American. Ayun nga niya ako iyo po, kaya lang nga ako nagkataon na company ko ini, company travel ini. Buda nga niya ako apod kan trabaho. Ngayon. Sabi niya sa ako, anyway ngayon enjoy America. Kaya gabos na record mo ay didupo sana pakadupuan. Yaon so data mo. Hello. Bata ko baga, bako ko ito magparadupo-dupo. Hello? Hello po, sir. Sir, pwede po giraray magkuha po giraray ako. Mag-re-apply po giraray kan sa national ID. Kaya, Nata, madam, tumari-apply ka. Yung national ID ko, kaya nag-aabot. Baka po yan, pag-re-apply ko giraray mag-abot tulos. Sararuan man sana ito, ma'am. Sararuan man sana po ito. Iyo nga ni, sararuan man sana ito. May sana ta. Kaso rin ka pa nag-apply. Na kaya, sir, magaduwang taon na kaya, wala pa. Ata iyo na nga ni. Taon na. Masalawig ka sa ko. Ako siguro, 1 year na. Masalawig ka sa... Ayun Saan ka po, po sir. nag-apply? Diyan po sa Embaradero Diligas. O, pareho kita naman sa second floor. So, primerong batch po iyan kang pagkuruhaan po kang national ID. Ay, sus ko, Primero po kaaloy kami sa imo. batch. Naaloy sa imo. Yung nga, sir. Pwede, madam, na-delete sa record mo. Tiga, ano po po, sir? Karaw man sana. Karaw man lang ito. Anong sabi? Tig-follow up po sa post office. Wala pa. Wara, Ay, ma'am. ano daw? Tigagadan po ako kang so papel. Hindi ko nadara so papel. Sukan, sa papel baga nagkaputol, so itong so aeroplane Yung stab. code, ano daw yun? Code data yun, sir. Oh, iyo Ayun po. sir. Ba, gusto mo Sige pong po, ako na lang ang salamat mag-follow po. up. Gusto mo ako na lang mag-follow up and make a record mo sa PSA, mula sa Postal Corporation. Suguan mo po ako, gusto mo? Hindi na po, sir. Magkasupog. Sige na po. Salamat. Salamat po. Welcome. Bye-bye. Sako, sir, may sarong taon na September po. Grabe haluyon ang national ID. Ayan sabi ni Ate Cayen Llobrera. Pangyayari sa mga bataw. Pariportan ko na muna. I-follow up you po online. I-follow up na tabi online. O sige daw, i-follow up ko daw. Mga tugang online. Nakunhay na talaga sa ID ko. Legazpi City Health Officer Dr. Hiliego nagpasalamat sa pagiging regional winner kang Search for Outstanding Government Worker. Hans Galero, idetalye mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Maugma asin nagpapasalamat si Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Alec Hiliego matapos na mapili kan Civil Service Commission o CSC Bicol para sa individual category kan CSC Pag-asa Award Regional Winner for 2022 Search of Outstanding Government Workers. Intervista kan DCGB kay Hiliego, sinabi kay ni na onra bako sana para sa iya kundi pati na sa gobyerno lokal na matauhan kan siring na pagmidbid. Inisigon sa iya ang pinakalangkaw na onra sa lokal na level na pwedeng maitao sa mga empleyado kan gobyerno para sa pagmidbid sa sendang mga naginibuhan sa sektor na pigkakaputan linda. Inangkaptang kan pahayag ni Dr. Hiliego. Yesterday I received already the congratulations
so honored and privileged to be given this award by the Civil Service Commission. For me, as a public servant, ito na yung ultimate na recognition for your efforts in serving the community. Mientras tanto, sigon sa anunsyo kan CSC Bicol kay Bahan Manny Hiligo na makakaresibin ng award sa kategoryang Outstanding Public Officials and Employees o Dangal ng Bayan Award sin the Provincial Government Social Welfare Officer 4 Eva Grahida, DepEd Bicol Librarian 2 Antonio Morada sin Bicol University College of Social Sciences and Philosophy Dean Attorney Alex Nepomuceno. Pero ano sindang Bicolano? Sa Bicol Tabi VP, pito sinda na Pito. awardee. The best. Civil service yan, ha? Yes po, VP. Okay, the best yan. Congratulations, Tabi. Mga best people Yes. sa sendang trabaho. Digdi Salbay VP, apat sa Masbate, Saro, and Dua sa Sorsogon. Salbay Dua. Tama? Apat VP, Salbay. Apat, sisi nga pagilot ka na apat? Si Dr. Hiliego, si Ma'am Eve Grahida, kan gobyerno provincial, si Mr. Antonio Morada, kan DepEd Region 5, Librarian to ini, and si Bius, si CSSP o College of Social Sciences and Philosophy Dean, at ni Alex Nepomuceno. Si Eve Nagrahida. So dati ang sa PSWDO, tama? Yes po, siya ang dating head kan PSWDO. Oh, so apat pala na, no? Congratulations, Tabi. Ha? Okay, sige. Yung WVP, ang informasyon man halos opisina ni Dr. Fulbert Hiliego, Ans Galero with Boy, DCGP. Thank you, Ans. Speaking mga tugang of awards, Speaking of awards and appreciation sa mga marahay na gibong, mga tugang, ang saro sa mga empleyado kang J2K, mga tugang na si Mr. Jason Manzano. Jason Manzano, na itawaran po siya ki Award of Certificate of Commendation, dahilan mga tugang sa iyang pagiging onesto, uyug-uyugon mo yan, J2K employee, ini po, Mr. Jason Manzano, in grateful appreciation for his exemplary deed of honesty, in a strong commitment to the core values of J2K, manpower, and allied services, worth emulating by his fellow co-workers upon turning over a cash amounting to 87,000 pesos found at LCC Department Store, Ayala Malls, Legazpi City, on August 15, 2022, owned by Reverend Errol Bataga. Congratulations, Tabi. Matindi ini si Jason Manzano. Ako ko Joe Ignal, ako gustong i-advocate sa Legazpi. Ini gari. Pwedeng sabihin na suntok sa buwan ini. Pigdro diskuter ko na sa ibang organization. Pwedeng sabihin ini nagari nga suntok sa bulan o pwedeng nga mahirap gawin, pero at least makapuon. Kung gusto ka mag-advocate, may advocacy ko sa pagiging honesto, nga Legazpinyo ako, honesto ako. Garo-aro kaya ni. Pagduro discuss ko naman ito sa nagkaperang mga organisasyon na mga nasa member ako, nakagrupo ako. Di ba? Honesto ako, Legazpinyo ako, honesto ako. Garo-aro kaya ni. Legazpinyo ako, Henry M. ako. Honesto ako. Di ba? Honesto ako. Magayon ang baga na, bakulang mga tugang anagataw ki recognition ang mga ini. Kundi, ang local government of Legazpi should have this kind of recognition. Dapat ko taan sanggun ang panlunsod, igwasinda ki ordinansa, o bako, ordinansa gayod, na bako man na, di ba, magdatao ngaya ki mas ngaya plak o kung anong plake or even mga tugang an amount na pwedeng ikaugma, di ba? Ta nagigribo kayo ng mga tao, di man nag-iisip sila kan sa endang kuhan, kan sa endang kan sa enda po na ngaya kung anong magiging balik sa ko, di ba? Di man nag-iisip kan magiging, sinda talaga
ipinangaki mga tugang na ang lahi sa pagiging tultul na tawo. Ipinangaki mga tugang na ang sendang lahi talaga, maray ang pagkapadakula kan sendang mga magurang, maray ang sendang mga, ano nga na pudkaan, ang sendang mga, ang sendang mga, ano nga na pudkaan na so, mga genes, di ba? Genes, genetically, mga tugang, created mga tugang na ipinaglihi sa pagiging honesto. Oh, congratulations digdi kay Jason Manzano. The best bossing, ikanan tunay. Nakuapalan kay ni so 87,000, more or less, more than 87,000 pesos sa LCC Department Store. Kan August 15, tinawanan po mga tugang ki recognition. Uyog-uyogon mo yan. The best boss, ikanan tunay, arog kayo ni, ini kaya na J2K, mga tugang, sa gusto nindang, ano yan eh. Aparte kan sa indang mission, asin kan, ano yan, kukuhan sa indang mga empleyado, nayaon po dyan bilang sarong, ano yan, ano nga na po kayo ni, agency na, mapakarhay, di ba? Asin ang sendang empleyado ma-embrace mga tugang ang core values, ano, na nin pagiging honesto. Yan. Oh, congratulations. Oh. Si siya nasa picture. Si Mading Mayet. Ang saro sa mga ang busing diyan po sa J2K, serving with a big heart. Uyog-uyogon mo yan. Serving with a big heart. Oh. Ang core value pa, ang mga core values pa lang kaining J2K, alam ko na tayo zoom in ko do ini. Ay, karinde ko nababasa kimaray. Interest, family, work, studies, church, ministry, nasa tahaw, ang God-centered ninda, ang God-centeredness kan sa indang organisasyon, who we are, our core values, God-centered sinda. Nasa tao anmal na Diyos. Kaya, na-embrace talaga kayo ni Mr. Mansa, kayo ning tawong ini, ang pagiging honesto. Yan, the best. Hali po yan, talagang siguro, pinasabungan ako kanmal na Diyos na pinduton mo ngayon na Facebook ngayon nagluwas-luwas ngayon si mo. Tayo ngayon sumaray na bareta, na pwede ngayang arogan, J2K is proud of you, serving with a big heart. Yan. Ano Mading Mayet? Barcelona, congratulations tabi tinawanan ninda ki recognition ang sa indang empleyado na igwatabi mga tugang ki gininto ang puso. Yan. Tabi bilang agency nin mga manpower agency. Yan. Congratulations tabi kay Mading Mayet Barcelona and kay EBP Glenn Barcelona. Yan. Ang mga nasa likodan kang J2K Manpower in Allied Services. Actually, senda po yan na lugar. Senda po yan na J2K. Yan. Maray na palan kami digdi sa daraga. After 2 months, nag-abot sa national ID. Yung mananggad, ay sus ko, nasubra naman kitang tabil. May nagpampalaan, may naka-standby pa. Mga residentes kan, headline ni Jomar pala ito. Alam ko na, bago daw kita mag-time. Nag-break na kita kan ito, Ronald. Ay sus ko. Oy, Lawrence, pasensya na ka mo, Jomar, sandali lang, tabi, sandali lang, sabi ni Mading Angelique Yambao, alias Don Sulweta, iyan po baga pa ang gusto kong gibon sa BIA, honest store sa airport. Tama, tabi ni Madigibon mo na, honest store. Ayan, di ba? Honest store. Dabis tabi, Madi, ipadagos mo na tabi yan. Dakol kitang mga tawong honesto, asin mga tultul na tao sa tuya, tabing lugar. Okay, ang mga baretang sa indong nadang, katod sa indokan mga minasunod. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust,
65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oroaldaw, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldaw, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo, garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep, hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadaloy sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ang tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Far-Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para Far-Excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Far-Excited. If symptoms persist, consult your doctor. Far-Excited ang katawan at isip. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon.
Sarong Pakiramdam, hali sa DOH Bicol CHD. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. For everything that's true, count on GSM Blue. The true things come your way, yeah. In your life, you have a say. So choose what you Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes, and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marahay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, Pinas lakas. Sarong Pakiramdam, hali sa DOH Bicol CHD. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. O uni palan sa report ni Lowen. Konektado duman sa apod ka itong babayi.
Aramon ta daw ang detalye kay nita iba-ibang national ID daw pigdi-deliver sa sarong individual nagkakaduro-duroble sigon sa post office. Kung nagkaduroble ko sabihin may nagkudong business. Lawrence Barcena, good morning, kamin. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga tarantabay. Nagkasarayang ang ibang mga ID cards na dapat nakuta ng maimprenta sa ibang individual na nagahalatkan pag-issue ni National ID. Pagkatapos na magkaduroble ang ibang ID kay ni dahil sa sarong individual, durdoble o lima-lima ang mga duplication ni National ID kay ni. No, iyan na eh. Nagulit gayud. Gusto sabihin, kung lima-lima o nagpirang ulit-ulit, ano, nagulit sila na mag-apply o naulit kan computer? Pwedeng arog kaya na ito nangyari. Oo. Ini ang ibinuyagyag sa pakikipag-ulay kan DC Revenues kay Philippine Postal Corporation Albay Masbate and Sorsogon Cluster Supervisor Seneca Moral na sa iyang piga-ako na nagkapira na daw na beses digdi sa iyang area of responsibility na nangyayari ini na halimbawa may national ID na i-deliver ko na para kay Henry Maceda, lugad, nangyayari Tabi BP, pag sinabing Henry Maceda, ang nangyayari, 2, 3, 5, ang kopya ka national ID kay Ay, nako, di dagdag panggasto yan naman sa pag-print kaan. Oo, sa parehong pangaran. Oo. Paglinaw ni Moral, na ini ang sa ilang na-obserbaran, asin sa inday ini pinagputing kay para maaramang kang publiko, pero sa iyang pinagtatataram na bakunin na kontrolado ang siring na bagay. Natural. Sa pagsabi na ang produksyon kan ID sa Bangko Sentral kan Pilipinas, asin sinda taga-deliver sana. Pag may mga arog kay ni, pipagbentaran na nasulo sigun sa opisyal, kadaiman pwede na magduwa-duwa o tulo-tulo o lima-lima ang ID kan sa ng katawo. Kaya pag may mga arog kaya na doble-doble ang ID, iiuli ninday ni sa Philippine Statistics Authority Albay para matawan nin formal na disposisyon. Alaga di pinagunambitan ka na opisyal na makahinayang lang talaga sa grabe nyo niya na nagkakaralat, nagpas na nga ning sarong taon, pagkatapos na magparehistro kang national ID, alagad sagkod sa mga oras hindi pa nakaka-receive, alagad manunotaran paninda na imbis na kutan naka-imprenta kay ni mga 4 na kutang tawo, alagad napasiring sa sarong individual dahil sa daima sabutan na malfunction sa produksyon. Oh, arog kay ni Lawrence, siyempre, susugon ta para din na maulit yan. Sige bangon yan ang application. Aputin mo sa PSA kung paano nangyari yan. Roger to that. Di ba? Tabaka kung mga posibleng options kaya baka ngaya ako, si Henry Maceda, paka-apply ko ngayang saro. Nagduman naman ako nag-apply naman ako nagduman sa barangay sa PSA. Di ba? O baka so individual, pirang business nag-apply. Posibleng arog kayan. Daita Tabi Bipita. O baka kung... Daita lang masabi. Ano? Daita lang masabi kung arog kayan, an insidente kaya na pinagunambitan ni Moral, anting sasabi man kan recipient, sarong beses man sa nangayako. Kaya nga ni, napano ito? Ihapot, ang makakasimbag ka iyan, so PSA. Correct. How so come? PSA, tagi pa rin, o baka dumana sa printing yan. Doon aram, di ba? Oo. Ta nag-imprint na baga kan Central Bank, saro man sana, ang paragibukaan. Roger to that. O baka na ulit-ulit. Kaya may device dapat na pag nag-ibo na, na dapat utrohon. Correct. O tayo, paano pag-dispose mo katong 5 ng ID mo? Ang dispose ka to, iuli dyan sa PSA Albay. Oo, buda yan, di ba? Taday man, kung duwa, mapagal mo na mawara mo saro, baka may gumamit ka yan. Yan, okay. Kaya nakuluno na nag-aralat, maski nga ni kita bagang duwa, nag-alat kita yun talaga, kaya ipa-verify. Aputan sa PSA, kung ano sabi nila ka. Roger to that. Nani nang maaraman ta kung nata nangyayari ang siring na bagay, ilaw ta Tabi BP sa mo. Okay, sige. Roger, so yan Tabi BP ang mga dagdag pang-historiality sa luwas. Ako po si LBP. Haputan ta PSA, kung paano nangyari yan, mga tugang na bagay na yan, tabaka sa printing o baka digdi sa computer generation, we do not know. O sabi kang postal, imposible man dang mangyari, takang hinarapot da so nakaresibikan, saro masasin ng bisis, saro masasin ng bisinda, nag-apply. O kung sarong bis man ang ganda nag-apply, may problema somewhere. Hello, amigo, Marinaga. Hello, amigo, ano? Yes, sir. Ganong ko ba yan na pig-issue mo sa
ID. PSA. Oo. Bako man sana yan ang agency yan. Aha. Ombudsman, LTO. Sigwa kang, may amigo ako na 5 LTO, Talaga? license. Ay, nako. Oo. Hindi ako, sa pag-ibig pa, ayo pa. Oo. Unya. Sa pag-ibig. No, halos gabos na gobyerno, araw kaya. Bisin lang so, pag tinipe mo sa pangaran mo, kung nag-exist ka na sa araw kaya, matar ba, nag-exist na yun. Wala kinang araw na program. Correct. Oo. So, kasi bagong natin ko sa'yo mo na, dinukdok sa na so, visa mo duman sa nairaman na pati sa birthday ka nga. Oo, ba't naraman nila? Oo. Oo, ito. Dapat ito ang adalan kang mauurag din yung mga programmer sa Pilipinas. Yes. Kaya na, ID system na yan, ando na ko ka, itong sa PCPSA, nag-apply siya sa Quezano Mall. Nag-apply siya sa kaya nakulo siya na ID. Sabay-sabay na. Or printing. Kapag naulit-ulit kayo, amigo, may may po nga ni kaya, nasasayang sa oras. Sayang talaga. Dapat may tao na duman sa iba. Sayang papel, sayang kang mga... Pero sugasto pa kang gobyerno. Sugasto ta pa, di ba? Sayang kang kwartang pigbubuwis na dyan. Yan. Iyo, ito dapat nadala nila. Iyo. Naramdaman ko lang so, sabi mong pigduklok mo kaya sa iyo baga, makaskason. Yan dapat. Pag nagluwasungaran mo, may notification naman. Already exist, already uploaded, o kung ano, di ba? Yan ang sabi ko, pati nga ako sa LTO, ako, ikaw mismo akong Arab na tao na 5 ang LTO license. Pangyari sa maor. Duro-doble. Ayo. Dahil man naiiling kang LTO yan, ang mature yan na, bukas na yan, Iyo. Pag-ibig nga nito, may duro-doble. Iyo. Ayan. Sige, sir. Salamatun marami. Okay, bye. Thank you, G. Sa kuyang amigo. Mga dugang, di ba? Tungkol dyan sa reaksyon. Mientras tanto, naman po kita ka ito sabi kan texter ta mga tugang, nasa linya po si Jomar Bien, mga residentes kan barangay sa Tabaco. Nasakop kan 6 km sa danger zone, pig alerto. Kung yan na daw kaya may meeting ngunyan man tamang-tama yung report ni Jomar. May meeting ngunyan ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na pinamayan po ni Governor Rosal Salbay asin Dr. Cedric Daep. Jomar, good morning. Yung detalye mo. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning ka sa mga parantabay. Kasod mga BP Henry, pinapan sa Risk Reduction and Management Council Office ang mga punong barangay asin ang mga barangay Disaster Risk Reduction Management Coordinators kan mga barangay na sakop kan pinagapod nindang ngayon unit. Ang mga barangay na ini BB Henry, pikukumpuesto kan barangay Magapo, Marirok, Buwang, Uson, Asin Kumon, sa syudad kan Tabaco. Initangani na i-briefing sinta kan posibleng pag-evacuar alangkaw pa ang alerto kan ulan mayon. Nagawara-awara ang signal ni Jomar. Sige, Jomar, go. Wala. Nag-fade ang signal mo, Jomar? Open na kung wala. Oo. Naparodo yan. Sige, napakiulit daw. Wala. Ako rin daw tabi ako, Jomar, sa cellphone ko. Ako may duda akong may pigdududa kaya ako na may problema ang connection Ako rin daw tabi ako, Jomar. Iputal mo, i-off mo si Jomar. Ako rin daw tabi ako. Balon ta daw. Direct. Apo din daw tabi ako, Jomar, sa sakuyang cellphone. Piga po dan taga kaya busy kay. Busy ang line mo. Ibaba mo, i-off mo na. Mas maray na po yan na nagkang kita. May sabi nga ni, preemptive measures. Jomar, apo din daw tabi ako. Ako mapundugod si mo. Kung nata si Lowens ka sa bago tamalinig ang signal. Bako Ronald? Nata si Lowens ka sa bago. Parehong connector na pigamit mo, Ronald. Pareho. Sige daw. Balon ta daw didikon okay man. Kaming Jomar. Hello, VP. Ayan, okay na kayo?
Roger, siring kan sinabi ko kasubago, ipinapawag kan CDRRMO ang mga punong barangay, as in Barangay Risk Reduction Management Coordinator, kan 5 mga barangay kan Tabako, na pinag-apod na mayon unit, tangani na ma-brief na sinda, kan posibleng pagpa-evacuaring ka sumaga alangkaw ang alerto kan bulkan mayon. Ang mga barangay na ini pinagkukumpwesto kan barangay Magapo, Marirok, Buang, Uson, Asingkumo na anas iguanin na mga residentes na nasa loob pa kan 6 kilometer danger zone. Sinabi ni Mr. Gelmo Lato, ang tagapagtarang kan CDRRMO sa pagkikipag-uron sa DCGB News na sa saindang pagpaapod kasudma big instruction ninda ang mga punong barangay as in barangay DRRM coordinators na pagbalik ninda duman sa saindang mga barangay ilista ang mga persona, pamilya na yaong pa nag-i-erok sa loob mismo kan 6 kilometer danger zone. Sa listahan, i-identify na dapat ninda duman kung pirang persona, pirang pamilya, pirang PWD, pirang ang senior citizen, ang mga aki, ang mga infant, para mas pasil sa CDRRMO ang pagresponde asing pag-evacuar sa mga ini. Susugay mula to oras na o sarong simana sana ang pigtaon ninda sa mga punong barangay para isumitir ang final na lista. Asin oras na ma-finalize ini ang CDRRMO mismo ang mabisita sa mga barangay na ini. Tangani na tipunon itong mga nasa lista asin magtaon na kan mga instructions. Tangani na kuning kaso umabot sa punto na kaipuan mag-evacuar dahil magkadiripisilan dahil na kaipuan pang magturupot-kupot aram na mga gigibuon, aram na kung sain madurman. Ang saro lang di tabi BPN rin na gustong malinawan kan CDRRMO itong manungod sa orden ni Mayor Governor Noel Rosal na dapat daing na kinag-i-restar, daing pinagbabawal sa sisayman ang maglaog sa 6 kilometer danger zone. Alaga dito sa siyudad ng Tabako, 5 mga barangay ang mayon unit. Anas igwapanin mga residentes na nalaog sa nasa laog kan 6 kilometer danger zone. Duman man sa naunang bita na orden kan gobernador, pigbabawal man ang pagsakat pa sa bulkan para magkuhanin mga tinanom, mga orchids. Alaga digdi sa siyudad kan Tabako mismong ang Mayon Skyline Hotel nasa loob kan 6 kilometer danger zone asin dakul pang mga tao duman na nagsasarakat asin kikiringda kay ning mga orchids. Alagad nagtutubod si Mr. Mulato na sa aga susog sa saya kung saan pinag-schedule ang pagtiripon man. I don't know kung ini tabi BPN Resupik sasabi mo kasi bago na may pagtiripon ngunyan paapod ang gobernador, pero sa konfirmasyon sa statuya ni Mr. Mulato Huwebes ang papod ng gobernador sa mga barangay officials na ini tangani na mga barangay officials sa mayon unit sa palibot kan bulkan mayon tangani na magtaunan ng instruction sa ang gobernador. Kaya gabos na gigibuon kan CDRRMO mapa-finalize oras na magpaluwas na kan mga additional na instruction si Gobernador Rosal, lalo na itong sa mga resident, para duman sa mga residentes na yaon pa mismo nag-i-restar sa laog kan 6 kilometer danger zone na iyon sitwasyon digdi sa siyudad kan Tabako. So yung BB Henry ang mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan ha. O ngunyan pong aldaw kaya igaman kinaka-schedule mga tugang na meeting dyan sa Kapitolyo alas 8:30 kasubago para po sa kung ano yan, para po sa presenten mga MDRRMO, barangay chairman, asin iba pa, mga tugang may kinaraman sa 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 pagiging alert level kan Mayon Volcano. Ang agendang pag-urunan, Mayon Volcano update, Mayon countermeasures as declared under alert level 1. Tabi, chaired by the Governor and PRMC Chairman Noel E. Rosal. Iyan tabi, ang sitwasyon, mga tugang, ngunyan, ongoing with ang meeting ngunyan, yan po sa Kapitolyo, mga tugang kanalbay sa Albay Astrodome. Salamat kan sa pagantabay, mga tugang. Masunod na po ang Tingog kan Banwaan kay ba po si Pio Fernandez. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye, mabuhay.
hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Candyland!